apharman la alangli kai alamo cheparji dini aphansi neli aphan nanglo. Nelitum alangli kai alamo bohi dam aphrang nanglitum aphan isi diya chohanglo. Athe abangke alangli akai alamo aphrang ahut pen lapu-an ketok jir ave. Lapen nelitum alangli pen apar karhi damji aphan nelitum aporial along abangke alangli si aklengsi pinak masi neli ong lapen, lapen ke porial angbong pen anta ardi dam thai avedetlo, amatsi nelitum abang neli ong, mane neli pei atum anat abang, ke alangli si aklengsi lo. Amat la, neli ong ati bisi abang alangli school dun, amatsi alangli certificate ateng pensi nelitum lapen alanglitum akorte lapen, chikle bang ko-an doma la kadokave, pensi pangbar dam pensi alangli labangso ningkan malomsi amahang thekji pu pensi nelitum la ningkan abang ketok pon-iklo. Lapen pini neli pei aphan arong anji along kadokave, donrap, jirpi jirpo atum, lapen porial atum, lapen kaprek kaprek kethe keding atum nangchetongdun, ardi nangkepidun, arnam nangkardom pidun, la nanglitum aphan anta neli pei amen pen, nelitum hem isi angbong pen, nanglitum kadokave aphan ta ning nangchingduklo. Lapuson nanglitum ning nangpathedun, arnam nangkardom pidun, lapen nanglitum akardom pen ajoksi neli pei ta arnam akengri sangdun long pemepo pu nelitum ta ning thedamlo. Lasi non neli lapu-an pajirmi ponpelo, neli pei ta aphan ta abang arnam kehang pon ateng pen alang ta adim aklong kethon nangji aphansi nelitum, donrap porial mo neli kadokave pen ta nelitum chesiklo. Lasi non alangli akai alamo neli asapso porhi ponpo, la ketok jir atenglo.